صلي على النبي وتبسم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المتابعين في صفحة جديدة من كتاب اللغة الفرنسية للمستوى الرابع ابتدائي pour communiquer en français. ودرسنا اليوم هو les verbes être et avoir au présent de l'indicatif. وعلى بركة الله سنبدأ الدرس. ولكن قبل أن نجيب على الأسئلة سنشرح ما معنى les verbes être et avoir au présent de l'indicatif. au présent يعني الحاضر. أنا كتبت لكم هنا في هذا الجدول le verbe avoir et le verbe être au présent يعني في الحاضر. le verbe avoir هنا j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, elles ont. نعيد مرة أخرى. verbe avoir au présent. J'ai, tu as, elle a, nous avons, vous avez, elles ont. Hada, le verbe avoir. Sanar l'un, le verbe être. Je suis, tu es, elle est, nous sommes, vous êtes, elles sont. Yani, hada, le verbe avoir, ou hada, le verbe être. هذا الجدول يجب أن تكتبوا جدولا مثله واتركوه معكم ودائما احفظوه. والآن سنشرح متى سنستعمل le verbe avoir ومتى سنستعمل le verbe être. هنا كتبت متى سنستعمل le verbe avoir, quand on utilise le verbe avoir, ثم سنشرح متى سنستعمل le verbe être. متى سنستعمل le verbe avoir؟ نستعمل le verbe avoir quand عندما يتعلق الأمر بلاج يعني العمر. مثلا سأقول j'ai 10 ans. هنا ai ça c'est un verbe avoir. عندما يتعلق الأمر أيضا بdobjet ou de matériel يعني عندما يتعلق الأمر بالأشياء والأدوات. مثلا سأقول vous avez un vélo. هنا avez c'est un verbe avoir. وأيضا عندما يتعلق الأمر une sensation de manque يعني عندما تقول هناك شعور فقط. مثلا سأقول j'ai faim يعني أفتقد يعني هنا لدي شعور بالجوع يعني هنا ai c'est le verbe avoir. عندما يتعلق الأمر ou de douleur يعني الألم عندما أحس بالألم أيضا سأستخدم le verbe avoir j'ai mal à la tête. وأيضا عندما يتعلق الأمر بلا description physique يعني c'est quoi la description physique يعني تعلق بالوصف الجسدي. هنا مثلا سأقول إلى les yeux bleus يعني لديه عيون زرقاء. هنا أيضا استعمل le verbe avoir. ومتى سنستعمل le verbe être؟ استعمل le verbe être عندما يتعلق الأمر ب une profession يعني عمل مهنة. Elles sont commerçants. Huna sont, c'est un verbe être au présent. يعني إنهم تجار. أو يتعلق الأمر بلا nationality يعني بالجنسية. مثلا سأقول je suis marocain, je suis française. يعني كل حسب جنسيته. هنا je suis يعني suis c'est un verbe du être. Les qualités يعني المميزات. Je suis patient. يعني أنا صبور. هنا أيضا le verbe être. عندما يتعلق الأمر بالضيف يعني المواصفات السيئة. Tu es jalouse يعني حسود. هنا tu es c'est le verbe être. أو يتعلق الأمر بالضيف أو بالسيتياسيون مثلا الحالة. مثلا ستقول je suis libre يعني أنا حر. هنا أيضا نستعمل le verbe être. أتمنى أنكم فهمتم متى نستعمل le verbe être ومتى نستعمل le verbe avoir. والآن سنجيب على أسئلة الكتاب. J'observe et je découvre. Je lis cette bande dessinée. سنقرأ هذه القصة مصورة. J'ai 9 ans. Je suis en 4e année. Tu as 9 ans. Tu es en 4e année. Nous avons 9 ans. Nous sommes en 4e année. Vous avez 9 ans. Vous êtes en 4e année. Elles ont 9 ans. Elles sont en 4e année. يعني هذا يقول أنا عندي 9 سنوات وأنا في السنة الرابعة. أنت عندك 9 سنوات وأنت في السنة الرابعة. نحن
Nous avons, nous لدينا 9 سنوات ونحن في السنة الرابعة. أنتم في سن 9 سنوات وأنتم في السنة الرابعة. Elles ont 9 ans, يعني هم لديهم 9 سنوات وإنهم في السنة الرابعة. Je relève les verbes conjugués. يعني سنستخرج الأفعال المصرفة هنا. هنا ماذا ترون؟ ما هي الأفعال المصرفة هنا؟ نعم هنا a e sui a s e s avant son avait et enti son. فقط سنضع الخط هنا. D'après le titre, qui sont ces deux verbes? يعني بعد عنوان das, ما اسم هذه الأفعال؟ نعم, c'est le verbe être, avoir et être. كما رأينا سابقا هنا, هنا c'est la terminaison de le verbe avoir وهنا la terminaison du verbe être. هنا كما يوجد في هذا في هذه القصة المصورة هنا a e c'est le verbe avoir. انظر هنا سوي سي لو فيرب اتر ا اس هنا تو يا سي لو فيرب افوار ا اس سي لو فيرب اتر افون سي لو فيرب افوار سون سي لو فيرب اتر افي سي لو فيرب افوار ات سي لو فيرب اتر ايز اون ان تي سي لو فيرب افوار ايز سون يعني سون سي لو فيرب اتر. هذا الجدول يجب أن يحفظ إن شاء الله. سؤال اثنان حرف A je transforme j'ai de la chance tu y as pur et la mal au dos. هنا سنكمل باقي الأفعال يعني باقي الضمائر هنا ne هنا fe هنا el هنا في le j c'est le verbe de avoir tu y as le verbe avoir et là يعني سنكمل ب le verbe avoir يعني ne سنرى هنا في هذا الجدول ne nous avons exactement avant on a vu ça là on a fait le verbe avoir vous si vous avez et le pluriel si elles ont on va écrire en nt. Ainsi, B, je transforme. Ça, je suis contente. Tu es drôle. Tu es en retard. Là, c'est le verbe être. On a je suis. Tu es drôle. Tu es en retard. C'est le combiné stareka. On a ne. Ça, c'est le verbe être. Ça, c'est la terminaison de verbe être au présent. C'est le combiné barre la fal. On a ne. On a le son. Nous sommes. Vous êtes. Et ainsi, on a le chapeau circonflexe. Elle avec S, c'est le pluriel. Le troisième personne de pluriel, si elle avec S, elles sont. Sous Al-Akhmthalatha, je retiens. Les verbes être et avoir changent de forme au présent. On a le verbe avoir ou on a le verbe être. لقد قلنا سابقا الفعل avoir والفعل être فقط عليكم حفظ les terminaisons du verbe avoir et le verbe être. السؤال رقم 4 A je complète avec AE, AS, A, AV avant. يعني هذه les terminaisons du verbe avoir. انظروا جيدا سنأخذ الجدول. نعم هنا AE, AS, A avait avant, يعني هذه les terminaisons du verbe avoir au présent. هذه les terminaisons du verbe avoir au présent. Verbe avoir au présent. سنكمل بهذه les terminaisons في هذه الفياد الفراغ. هنا لنفو يعني ماذا تعني لنفو؟ تعني elle يعني هو. Si la troisième personne du singulier يعني هذا elle. إذا وجدتم لونفو أو لو غارسون أو لو بوتي يعني هي إل يعني إل أين
ماذا سنكتب هنا؟ هل A E أم A S أم A أم A V avant؟ نعم سنرى هنا في الجدول سنكتب A يعني A. L'enfant a chaud. Ne يعني الجمع. Ne سنرى هنا ne. Avant هنا avant. Ne avant. هنا tu سنرى هنا tu y a يعني A S هذا. Veu, ça n'a pas la fille, je dois faire avoir. Veu, zavé. Aviani, hela. Unaji, oui, si, ae. Hela, ae. Ça n'a pas B. Huna, je complète avec est, es, sont, et, heli, les terminaisons de qui du verbe être. Verbe être. Au présent. Le verbe être au présent. C'est nos kmir. Les fleurs dans la vase. Les fleurs, yani, c'est elle avec il, avec is, ou el avec is. Hatta huna, neuf chez el. Bidun is. Huna, c'est la troisième personne de pleurier. Yani, el jema. Les fleurs, ou les garçons, ou les filles, yani, el jema. Yani, mais c'est tout, ça n'a pas le verbe. Être, on a le verbe être, il avec is, oui, ils sont, c'est l'acte vous, ils sont. On est tu, ça n'a pas, on est tu y, un es, tu y, tu y en classe, vu, visite, nam, visite, visite assis au premier rang, elle, oui, on va voir, on a pas de s, on n'a pas de s. C'est la troisième personne du singulier, yani est. C'est tout, est. Je complète avec le verbe avoir. On a si le verbe avoir. Ça n'a pas je dois le verbe avoir. Ça, si le verbe avoir. Elle est déterminaison du verbe avoir. Ça n'a pas ne, aina ne, huna. Nous avons. Ahsanto. Nous avons. Tu, ça n'a pas tu, n'am, tu y a. Maman, il y a une accent de maman, ou la troisième personne de singulier, ça, c'est elle. On a maman féminin, elle. Elle est là, c'est l'acte et là, des achats à faire. M, B, je complète avec le verbe être. On a le verbe être, yani, elle. Ça, c'est le verbe être. Elle est terminaison du verbe être. On a veut. Aina veut. Oui, très bien. Vous êtes. Tu veux. Vous êtes. Tu. Yani. Tu y es. Très bien. Tu y es. Ce peintre. Très connu. Ce peintre. Yani. Elle. Elle. Yani. Elle. Elle. Yani. Il est. Ce peintre est très connu. À sous elle. Si. Je réponds à chaque question. Quel âge as-tu? Ni كم عمرك? هنا سنستعمل le verbe avoir كما شرحنا سابقا. يعني quel âge as-tu? J'ai يعني لدي j'ai. J'ai 10 ans. 10 ans. Vous êtes dans la cour? Oui, nous sommes dans la cour. الحمد لله انتهينا من هذه الأسئلة. أتمنى أن نلتقي في صفحات أخرى إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه.